Аԥсуа кҿаҩра беиоуп еиуеиԥшым афатә хкқәа рыла. Уи инаваргыланы ҳтәылаҿы аларҵәара рымоуп, ауааԥсырагьы бзиа ирбеит атәым милаҭ рыфатәқәа. Урҭ рыҟаҵара ахьыддырҵо Аҟәатәи аусхкырацәатә коллеџь аҿы имҩаԥгаз амастер-класс аҟны астудентцәа аҳәаанырцәтәи афатәқәа ҟарҵеит. Иахьа ҩымчыбжьык ҳахысуижьҭеи разныйқәа италианские кухняқәа ҳирбоит, молекулярная кухня. Иҿыцу ҳбеит, иҳаҳаит, сара џьаргьы исымбаӡацызт урҭ ҩызцәа, Аԥсны самақәшәаӡацызт уҩыза. Исгәаԥхеит, ҽазнгьы аус ицызур сҭахуп. Урыстәылатәи ахәыҟаҵаҩ амастер-класс иалагӡаны астудентцәа идирбеит аҳәаанырцәтәи афатә хкқәа рыҟаҵара шаҭаху. Дара ҩ-гәыԥкны еихшаны ирыдиҵон фатәык ҟарҵартә. Раԥхьаӡа ирзеиҭеиҳәон уи марҭхәқәас иаҭаху, анаҩс рнапала иҟарҵартә алшара риҭон. Ианалгалак ахәыҟаҵаҩ агьама ибон, иагыз иабзаз реиҳәон. Вот это чуть-чуть переварено, вот это идеально. Вот супер. Иара убас аҟаза астудентцәа иреиҳәон рхаҭақәагьы иҟарҵаз афатә агьама рбартә, уи аилазаашьа ишахәҭоу иҟоу иҟаму аилкааразы. Уи абзоураны астудентцәа аԥышәа дырҳауеит афатә хкқәа рыҟаҵараҿы. Саныхәыҷыз санду афатә ҟалҵон слыдгыланы, слыхәаԥшны, саргьы исҭаххеит афатә аҵара, иаласхит абри апрофессиа. Иахьа иҟаҳҵоит абра ризотто, уи ахьӡ исыздырӡомызт, абра издырит. Аҟаза Азиз Нагоибаев Урыстәыла еиуеиԥшым акрыфарҭақәа рҟны аус иухьеит. Аԥсныҟа дааит афонд амилаҭтә ресурсқәа еиҿыркааз апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны. Абарҭ аҿар аҵара зҵо иааркьаҿны иҟоу азанааҭқәа аус рыдызуло, хәыҷык даҽа даҳарбап ҳа ҳлалаган, абри нас даара акыр уи зыбзоуроу, нас сара акрыҵоит аус зуеижьҭеи исыцхраауагьы рацәаҩуп. Ирина Заркуа, Ерцахә аиҳабы, илыдызгылеит абас иҟасҵар исҭаху. Нас убри лымчала абри иахьа аус зуа абра иааз, Москвантәи, нас иҳалҭеит, дҳабжьацәажәеит, нас ҳара ҳиацәажәеит, идаҳгылеит иаҳҭаху, заҳҭаху. Нас ара иара Аԥсны бзианы идыруеит, ара иҟоуқәагьы идыруан, нас ус иҳәеит, ара иҟарымҵо даҽакала, акухняқәа адунеи аҿы иҟоу, Евразиоума, Европоума, убарҭқәа зегьы иааркьаҿ-ааркьаҿны нас иаҳзааишьҭит апрограмма, убри ҳгәаԥхеит. Нас ааԥхьара иаҳҭан даҳзааит. Иахьазы Аҟәатәи аусхкырацәатә коллеџь аҟны аҵара рҵоит 145-ҩык астудентцәа. Ас еиԥш иҟоу амастер-классқәа рымҩаԥгара еиҵагылоу абиԥара рзы ԥышәа бзиоуп ҳәа азгәеиҭоит аколлеџь аиҳабы Џьумбер Мышәба. Ахәыҷқәа ус ахыруа лабораториа, учебная лабораториа ҳәа иҟоуп, иаҳзыҟазҵаз СОО ҳәа иҟоу апрограммалоуп. Убри инақәыршәаны еиқәдыршәит зегьы мыругала, ҳара ишаҳҭахыз еиԥш, ҳара ираҳҭаз апроектала еиқәдыршәит зегьы. Шьҭа хәымз ҟаҵоит еиқәшәеижьҭеи. Ахәыҷқәа даара ргәы иаахәон, астудентцәа зегьы убра лабораториа ҳәа учебная варка ҟарҵоит, есымша мчыбжьык ҩынтә-хынтә имҩаԥаҳгоит. Иахьа аҵыхәтәантәи амшоуп, далгоит. Ибзианы ҳара группа цәгьаӡа хәҩык-хәҩык алхны иаҳҭеит. Уа нас иаргьы уиаҟара ауаа рацәаны адгыларагьы иҭахӡамызт, иус еиҵахар ҳәа дшәан. 15-16-ҩык рҟынӡа абас есымшак идирбоит. Аҵыхәтәаны астолгьежь еиҿкаан, уаҟа арҵаҩратә еилазаареи ааԥхьара змаз асасцәеи аихшьаалақәа ҟарҵеит. Анаҩс амастер-класс ахьымҩаԥыргоз ауадахь имҩахыҵит, астудентцәа иҟарҵаз афатә хкқәа ргьама абаразы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Михаил Бородухин, Аԥсуа телехәаԥшра.